Kube kule inkamba yamankazana si ethiwa ngumgushi. USimiso wabe engena khonale. Wabhomba kakhulu amankazana. It's 5 o'clock in the morning and today we are off to Beitbridge. Sungiyadinga omunye ubaba othiwa nguMuhuli Duli. I'm sure I got his name right. Yes, he was one of the ex-Zipras who were operating in Matabeleland South. And in Matabeleland South, ngesikhathi sempi, there was one battle that a lot of Zipra guys talk about. It was called the Battle of Ratanyana. I think there were two or three battles in one day. So today we are off to Beitbridge to look for one of the people who participated in the Battle of Ratanyana. One of the sad parts about, or sad stories about this battle is that this is where a guy owayethiwa nguMphini, who was the regional commander or one of the top guys in Mat South, died at this battle. So it was really something sad because Umphini was one guy who was loved by many Zipras. He was described as fearless, but he lost his life in this battle. So let's head to Beitbridge and hear the story of the Battle of Ratanyana, but also how Umphini lost his life. Okay, baba, lingasiqala ngokusitshela nje ukuthi lina lizalelwe ngaphi, ngawuphi umnyaka? Mina ngazalelwa khonapha eMtangamsheni ngo-1970, ngo-1957 January 11. Wafunda nje? Ngathi ngayofunda eMalusungane, kube kule i-sub A le sub B, ngoba lesebesebenzisa khona ama-standard. Ubaba wabe ethutha ngale ebuya khonapha eMtangamsheni duzane lani lesikolo. Ngazofunda standard 1 le standard 2, ngaqeda ibe cina ngo standard 2. Ngaba ngitransferwa ngisiya ku standard 3 ngaphi eButulula, i-primary yangikhona eseduzane le Zizani Secondary. Ngaba ngiqeda i-standard 3, ngaba ngibuya ngapha. Kuthe ngo-19, kusho ukuthi ngo-1974, 74, ngibona ngani 74, kube sekuvulwe i-grade 6 le grade 7 eChamunangana, kodwa ibe iyi-primary. Ngaba sengisiya eChamunangana ngisiyafunda grade 6 le 7. Ngithe sengifanele ukuthi ngiye ku form 1, ngaya ngingakafiki ku form 1, ubaba ubese sebenza ku eVictoria Falls, ube ngubhilita. Ngibe ngifanele ukuthi ngifunde ezezani. Ngahamba i-term 1, kwademandwa imali. Ubaba waphuza ukubuya, wabuya ngabo July. Uthe sebuya ngo July, ubaba wathi usahamba next year 1970, 70 what, 75, ukuthi sizothi kudala. Ah, kungasa mina vele bekungasazwakali yimi kulapho ngingacabanga ukuthi kungcono ngihambe ngaphi, eBulawayo. Ngaba ngihamba eBulawayo ngo-1976, ngisizwa kuthiwa i-Anglo American iyathatha abantu bahamba eSouth Africa ngamandege, ijoyinisa i-1 year. Ngaba ngihamba, ngithe ngisiya le ngayosebenza umnyaka 1, 1977 se ijoyini siphelile. Ngaba ngicabanga ukuthi nginjeni ngibuyela, ngabuya sibili, ngoba ngale sibe sithathelwa half of the amount, enye bebhenkwa ngapha, enye salale. So ngabuya sibili, ngoba lokhuwana ukuthi ngihambe e-America kube sekuyehlule, ngoba into leyana ifuna ukuthi i-reinforce thina ukuthi sihambe e-America, ngoba abanye bebethathwa eBulawayo besiya ngaphi, besiya khona le Anglo American, Impala Platinum, imani yangikhona. So usufikile lapha, sekuhamba njani? Ma sengifikile lapha, ngathola ubhuti wami omunye ube ejoyini i-army. Ubaba ube ngumpolitician lo uDruli lo, ibizo lakhe ubezenza elinye eliku esithupha nguThamson Mayemo Moyo aphumula. Then ubaba ubengathakazeleli ukuthi mina ngijoyine amakhiwa. Ubaba ubefuna ukuthi mina ngijoyine iZAPU, ngoba lo mntwana lo omunye wakhe lo ubhuti wami ubevele already sejoyineni amakhiwa. So kwazoyenzakala ukuthi abantu bebengasahlalanga kuhle, kodwa iZANLA ibengakafiki la, ibengakafiki. Ngazwa i-conductor itshaywa ngaphi emtshabezi le. Hayi, mina ngabona ukuthi akusayenzi, ngaba ngisithi kungcono ngiyenzeni, ngihambe empini. Kodwa lapha ngibe kulamanye amadoda ebengilabo ekhona le South Africa, bebe ubhuti wakhe lo lomna wakhe, saba sitshelana amadoda abafana sibe singu 5, umuntu omdala ube yi-1, amankazana bebengu amadoda mahlangane sibe sesifika 6, amankazana bebefika 7, kutsho ukuthi sibe singu-13. Saba sithathana, sahlangana esesane lapha. Lithe kube kulomunye umdala othiwa nguSukugwana, ube ngupolitician, nguye wasidirector ukuthi eBotswana liyahamba. So ngoba isikhathi sankhona abadala iBotswana leyana bebiza ukuthi yiBechuanaland phela, bebiza njalo. So laye umdala lo mama, ngithe ngifunda ngesikhathi leso kakhulu, ngisithi ngakhulela eMpangamtshena, ngibe ngondla ngomalume, ngoba umama ubelitheniwe lobani lo baba bebonke labonkomo egona kudzingwa, liyabona impilo yangikhona ibengani injani. Ubaba waze wabuya khonapha ngama-73, evela ngaphi ku-detains, kulapho waqalisa ukubuya ngapha ezama ukukhavisa ngemisebenzi, ngoba ubengubhilida. So saba sihambe eBotswana. Hayi, kodwa sithe sifike eNhwali laphana, sadlula eNhwali, sithe sesingani siqonda eShashe, kwabuya ilanga laba liselisisa, sabona ukuthi hayi, khathesi aselitshona. Salala phezu kwentaba, kuyintaba kodwa asizontaba ezinkulu, ngamagoji lokhwala. Kuthe kusisa sabona ukuthi no, asoze chaphe nini emini, kungcono sitshone khonapho. Kodwa sibe sithengile, sibe silemali thina, sibe sivele e-South Africa. Savele sathenga khonapha isikhafu sethu, amabhifi khonokhu lamabhiskits, sisiyale safaka emabhekini. Sithe sesichapha umfula, sachapha kuhle, sayafika eGubazhangu, salala, safika eGubazhangu epolice station. Ngale kube kungalalwa phela ukuthi ungumuntu womzini uyalala kumbe ngaphi ngaphi, baba isifaka ngaphi. Saqala safika komunye umuzi, sanikwa ingubo ezingaki, ezingu-3. Akube sebehlupheka kakhulu lapha. Salala, savuka, sahamba seyofika eGubazhangu, sekungani sekutshona. Amankazana babevalelwa kwenye indawo, amadoda babevalelwa kwenye indawo, kodwa sibe silalo ezitokisini, uyabona ungani sesibotshiwe. Sithe sisuka laphana eGubazhango, sanikwa i-transport yasihambisa. Hayi, safika eBubonongo, abeBubonongo basithatha. Wasihambisa eSelube Phikwe. ESelube Phikwe laphana sibe manje sebesingenisa kwi-interview lokubhalwa, wena ulesithupha, wena ulani. Mina manje bengisebenzisa i-passport. Sebethatha izithupha, awelesithupha bebethatha i-passport, bethatha lakathesi yasihle yasala khonapho. Ngiyabona ngahlala almost saba sithathwa laphana siswa ngaphi kuma-prisoners, sibe sihlala labantu ababotshiweyo, kodwa kumaseli thina sibe silala sodwa, kodwa isikhafu ama-prisoners lawana benikwa amatiyi, lathi ngesikhathi sibe sinikwa. Ngiyabona ngahlala almost more than 7 days. Kwaba kubuye kwaba kuthiwa, no madoda, lifanele ukuthi lichaphe liye ngaphi, eLusaka. Saba sithathwa ngenteki sisiya eLusaka. Safika laphana eLusaka, ngiyabona safika ngama-11, I'm sure. Satshona khonapho sifihlwe lapho kuvalelwa abantu lapho, kube vele kube kungafuni ukuthi sibonakale. Savalelwa khonapho. Angazi ukuthi kuyenzakalani, ngoba sibe sithi singavalelwa lapho kungakapheli 4 hours siyatshintshwa, sihanjwe siyovalelwa kwenye indawo. Then kuthe ngama 3:30 or 4 o'clock saba sinikwe izimota, sibe sesibaningi manje, izimota sesiseNampundu. ENampundu ngibona ngani safika nguma 2:05. So uyatrain eNampundu lapha? ENampundu akutrainwa, kulapho kufikelwa ama-refugee betransferwa, abanye sebehamba kuma-training, abanye baya e-Angola, abanye baya interview layana iyakubuza ukuthi wafunda njani. Abanye besiya ngaphi ngaphi e-Angola, abanye kuthiwa baye eLibya, abanye bayahamba eCuba. So wena uqonda ngaphi? Thina manje into eyasiyenza ukuthi ngiye eMulungushi, umdala uNkomo bese I'm the first, singu first army regular ikaNkomo. Sahamba sibaningi, I'm sure sibe siyi-2001, sesiya traina ithiwa i-advanced guerrilla warfare. So do you remember abanye abantu watraina labo? Yeah. Ngoba ngoNox, uSililo, oProgress, oFuyani, o-Edward, oDawuthi, Alimosi, abaningi. So instructor wena ngubani lapha? Sibe sinikwe ama-structures ngamaZambia. Oh, you trained by Zambians, because sase siba ama-regular. But sibe sisebenza labo, ngibona ngani Babathoni man. Ngoba sibe sitrainwa ngamaZambia, but sibe sitrainwa ethiwa yi-British style. Uyayibona, azange sithi saqaliswa ukuthiwa siyatrainwa i-British style yokumatsha sibili, njengoba wazi ama-British ukuthi anjani, ayenza njani. Khathesi ngahanjiswa kuma-British, ku-army yama-British, mina angibuzi kuba yizinto zami, ngoba ama-British lawo ngani bevele besponsor, ngoba ngani laphana lo Margaret Thatcher ungani angithi ungani uSmith laphana ube esanctioniwe, ngoba inyama zenkukhu, everything, izinye izinto ngani zibe zivela khona ngale e-Europe. So litrain how long lapha? Satraina one year, kodwa. Kwazobuya uNkomo, sazoyenza ama-rehearsals e-advance guerrilla warfare le-regular, i-pass out parade. UNkomo babuya le cabinet yabo, saba sesihamba emagrawundi, kube kule ama-Land Rover e-army, siyenza ama-rehearsals ukuthi abadala banjani babone ukuthi sesikwanisa yini. Selifundile. Ukuthi sesifundile ukuthi singatshaya abalungu yini ngendaba yeni yani i-advance. Guerrilla warfare. Ngoba i-advance phela awutshayi ubaleka, utshaya ukhephisha, uhlale khonapho, liyenze i-R round defense, all round defense, li-defend indawo yenu. So lathi sesithabile ukuthi hano kutsho ukuthi i-pass out parade sikhona lapha, sesiseduzane ukuthi siye kuma-operation, ngoba kube kungamanga kuhle ngale Zambia ukuthi ungakuthakazelela. Kube sibe sithabela ukuthi noma kungcono ngiyokufa ngilwisa amabhunu ngisekhaya. Lakhathi sibona ukuthi vele silwimpi bekungcono kakhulu kulangale. Yeah, eZambia ilale ngadli kuhle. Sibe sisidla kuhle, sisilima umumbu sibili, kodwa iproblem sibe sisidla, kodwa ngithi uyabona i-training awudli kakhulu. Awusoze unikwe isikhafu ungasidla wena ukuthi ngisuthi, ngoba mase ugijima laphana mawusuthi uyahlatshwa isihlwabo, lokhu uyakwazi. Plus ungadla kakhulu futhi isitshwala malitrainwa, isikhafu lesiyana senza ukuthi sibe yini, sibe yisiqaqa. Singaba yisigaqa lapha isikhafu lesiyana, ungayenzwa even i-operation, uyabona awusahambi phandle kuhle. So kuthe sokunjalo, umdala wabe esithi, kwakuthiwa abomangena labana, wayesithi further training 6 months. EMlungushi futhi. EMlungushi, eMlungushi from 77. From March kholaphana saze sayachaya umnyaka 78. So in total you train 1 year 6 months. Kuthiwe sekuqeda umnyaka March to March, ngoba uNkomo ubesithi ngubona ngani istrategy sikaZAPU, umuntu angathengisa umuntu iguerrilla singarevenge ngabantu abangu-35. I-peasant engu-35 ingathi iphovu, sirevenge nge-35, ngoba iguerrilla libe litraina, icommando ibe traina 3 years, ngoba betrainwa lokhu alokuzwayo. Ukufa i-mistake bekuthatha njalo, utshela ukuthi to train hard in order to fight is myself. I'm not going there in Zimbabwe. Smith will take you like a cup of tea. You are the first victims. Sibe silomunye undoda othiwa nguShawa, uyesithi today, ngithi today I'm cross the border into Zimbabwe. Athi so, ngithi do or die. Ngasatrainwa sibili lapha, ngoba uyetshela ukuthi ungadlala, we are the first victims. Smith will take you like a cup of tea. Kodwa kube kuliqiniso ngakubona, kube kuliqiniso. Sibe sisilwa, ngaze ngazibuza ukuthi ekhaya impi yaphela nini, ukuthi ngizafika ekhaya. Angibe ngingacabanga. So suqedile i-training, pass out parade, where do you go? Sithe sesiqeda, kube kule inkamba yamankazana siye ethiwa ngumgushi. USimisi wabe engena khonale, wabhomba kakhulu wamankazana. Thina sibe singapha kule damu elithiwa nguMlungushi, elikhulu kakhulu. Amankazana labana iMukushi ibe isempumalanga ngangale. So babhonjwa kakhulu, saba sihlala all round defense enkambeni, inkamba leyana, ama-barracks laphana. Kutsho ukuthi kube kule amakhampani angu-20, ikhampani leyana iyabe ile 100 soldiers, uyabona? Mina bengu Mulungushi Company, oKabombo, oThagagani, oLwapula, Zambezi Company, sibe sibizwa njalo. Amakhampani anjani angu-20, kutsho ukuthi thina sibe siyi-what, 2001 amasoja esatrainwa ngaphi? EMlungushi. So kuthe kubhonjwa ngale ya kwathiwa no, kwabuya isignal, kwathiwa hayi, kwazobhonjwa ngaphi? Kuthi kwabhonjwa FC, kwabhonjwa FC, ama-refugee emaningi lawa, maningi kakhulu FC eLusaka lapho ethiwa yi-FC, indawo yangikhona ebeligceke. Sithe singakafiki eBhango saba le contact, amakhiwa sebeseyidobhile. Angithi uyabona ukuthi abantu uma bevele training baba bebukhali phela lokhu. Angithi siyabasitshela ukuthi owakho ngowubulalayo. Owakhiwa kawenzeni? Awubulali. Awubulali. Emoyeni yethu kwengani wami emoyeni ngakithi kuyamangaza singethi emoyeni yethu kwakubuhlungu emoyeni ngakithi kuyatshisa emoyeni yethu kwengani wami emoyeni ngakithi kuyamangaza singethi emoyeni kwakubuhlungu emoyeni ngakithi kuyatshisa emoyeni yethu kwengani wami emoyeni ngakithi kuyamangaza singethi emoyeni kwakubuhlungu emoyeni ngakithi kuyatshisa emoyeni.